Nogosemeri kwanu mwanju muriria ndonse sobethero nigo gwatwarira ituko ria guria rengiri ya nene karo rengiri ituko ria Jumamosi tariki 25 mutinyi 11 mwaka 2022 ikigo kiringo kwaria ni asemesa itu ya mangana maye buna twasangiriri kuria kitegwe kaboniga no kuburi kwane no ikaranso ikende ngwere na ria twagusangiri kuru mocha sugusuiria nyamo na busongo yo cyaragire Ensa Eyemo yabora margoba cingango kwaria ni asemesa inyora naboko na utubwati asensa meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital pega sensema ya YouTube naboko tonyora Ndizi TV News okanya jingaki naboko to tweet @Ndizi TV News wekerengal kia ona tukiarenti Ensa kiritheka gwetera se namba era se screen igorabo amange to akwaranira siri tukeriga ngamona libina bale ndi batatu mbanyara bago ikorwa litukorera sensemo ya embassy ibo igomo basukano bwe barana korekana sensemeri ya Nyambera bwe gonto chikoriria ase iki ya renge yegekoro ase chinsemo awao ase bonodra chikoriye skuru ya St Angela Sengera Girls ase aborokwa bunaboro oragati egekoro kyabo gose bayinyoreti egekoro ase enseme iboigo tochikomorekere skuru ya Nyairichi eyo ere gose bwate abana bari bakorekana babwato muchando bwobongo tochikorina barabu gose matemuki bawo chigokora ase mwako yekera borokwa banda tekwere ngyo samatemo manene yo mwako yoyo ayo kati yali nkwarianete ase margo yabone no kubori kwane karanso ike ende ngwerera yo mona mange kro asemesa ya mangana maya yenero Ndizi TV bwansu Gusii. Joshua uta nere to kuwatana nere kurwa sensemeri yomunu bwimanyererio Petrina Mokera nere koreta mariogi nechbicha neriane Brighton Makori haya Ensa Eyemo tugachaka asaborendi batatu banyara bagutigirwa chinkoma chintindi asogokera obutuko bwarero hasensemo ya embassy asebono bagenderete kurwanira bugima bwa basenya gitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital maga yogo saganwa nabantu batamanyiri asensemo ya embassy gusasemo baganyo yomo oyogotoka asensemo ya embassy ekebo abateneri ibe mo baganyo yo mbaigeti ukwana nigetaseni Ndizi TV anene karo banga gukwana rengane ndo mulikito finisi dunyanja na ikasenseme yo na gutwarana roboti irokubwatia nense moya embassy botuko bwalero saa 9 igonanya ore simia mono monyene erisoti kurundi Sindis kitutu chache South abumbanya ora abantu chiwochi manisa to nchiumesire county ya Kisii ewodi ne ya Nyakoe Ogo ichana nigo kwa bwatanse ase nyomba yo kwegokia emanyakanite buna Sindis eyo ya igorwa wangoiga abakagero bobo sagane nigo abatigera chinkoma chintindi abarendi batatu bo mubaganyo yo obotuko bugokira rero koenekia yuno munyakiro bo community policing ase sub county ya Kitu Central Charles Aminga batatu barengene chi watchman chingo babanyo ne chimbere chemioro eba umisire sana ngagetenga chinsa na kirusi mia mono moneno ikorore station igandenga level 6 bairwa lakini mba umise nemi ole mebe igonga na tema koro communication ya support sports yerange kunyakoe korengana na Carolini go bagotumanyibuna maiga yogo ikarore mambi ya lero ni go banyora manyinga somo baganyo yo ase kolende baseli gwa kurwa ensemeyo pone karo twabokabona mambi twanyora manyinga ichirororo twikirororo twarigereire naba manyinga nabantu baitire nanda agijari twagechiriguna abantu bamenye toro gose bakora kigasyo ebagotoseri kurupara na ntorigereri kende ekigende gyatogechiri bobe sana gati ya bamenyabo boigoni go baereire igoro yega korekyo kyogoichania ase nyomba yo kwegokia ya Sindis kena igurisa asiri kuna twa naba no mondo komone na boria ngikia beke bono mambie kare yekira bono mambi na naso kiriko chabara aba neri nanyora muna Sindis aba kwerende babuturanire nyakitari bachire anjena very shocked sketi no alifu amekuja amekatakata watu hapa bono na yabato na abande ngo yako kitore bono sie keire turo nebinyoreme tokire twabere no gochana konne sana ekara to konyora asenseme yetu enseme yo kwegokia buna ba family wasobo tukubokira rero igo egente kya embassy yetu ya Mokongonyoni twabere no bwoba sana no nyembono twabere na ntukunyara gutara para ekiagara bono bosali boichoire bono na chigo chimanie chia umyisiriwe batira abana babo bono ntono
ya nugwichana konne sana korengana nokugania kwa bamenyi abuni go baganete geseni Kenya koe koigwe gari eri gwikirania asobwango bokori bwabo asiba mochiri okwelindoria kwabo nyarekane police post ya Nyakoe tigerigereriwe onyore changes yego korwe sababu omundo bwesipi kodanga abantu ambakonyetu esababu to kunyara kodigereria guswa kesimi ange wana wengima abantu batari kunyara okora kigoika na sababu ni gari ndango 300 meters kure police post go jase kwende nini yabeta mangana yabeta asa mwana tu akwane Nyakoe ne bwende tu ale gari kanga chinse chiamani abakiresimi kangamba ikaba ikamba ikakubwatwa nege kolegi atigira amenye benseme yiga bale no gwichana kono no gukumya kubwatekana buna hoyo no mubagani abagoko iguru bwango iga batatabu bwatiguru chinko machintindia soko butorano nemioro nigo bagendete kurwa ndog mabwabo asenyegetare ne ya Kisii Teaching and Referral Hospital ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo yembasi meye county ya Kisii retirane nchinkuru kwa Vincent Onyancha Mimono moriketo Vincent Onyancha soroboti ureko tutikana na Vincent Onyancha banoni batoko genda tumirane na Frida Kerubo yuto mayuno mubasukano webara nigo korekana se bara ya Nyambera oyunyi bwatera ni gari ya Eyemo ni gari ya buguriti mesigo asabando batigirwa chingoma na kuirugu ikasinya gitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital asebono bagendete konyoro bweni ibwa basinya gitari tumonyoro moriketo era toroboti urwa senjera yobikirano Omubasokana obwe para nigo oenekigwa ase para ya Nyambera angenegeta seni kia maguta gia Texas. Gukwana birori nigo bairana ki egari ya buguriti mesigo kurwa egesago cha daraja 2 ya Siria oboroso na gutuma egari ya Guardian Angel yare kogenda ensemo ya Sirale mesige egari ya kutisia tugesaidia ya Miruka kwa daraja 2 kwa Kisii wana nje tuliye kwenda town na yeye kwenda kwa daraja pale yeye egari ya kitatu ikaswa kutumate kaumera ni gari ya Guardian yale kurutauni yale kwenda Sirale tikaumera na aga ajamera na kutumera ya cause accident lakini ya mangane mesiga yeye ya daraja 2 kisa jirajito kisa changa 10 bakara changa saa 10 kisa kujja egari ya Guardian Angel nigo yare kurwa omochio Nairobi asiyikiria abantu bande asomo cyubusongo ase 15 no mo bagendane sabali yabo korende baumirana no mubasokano yo Abanyanyimbo begetasenegia Kitutu Central mbaikirana enseme yo na koenekia egekorekyo kolende abantu 5 nigo baminyokigwa asinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital asibagendete konyora obogwenia. Frida Kerubo, Ndizi
TV. Lekero bona abana bareka somutmukane nemetie nyibere nigo bona baiboli bagenderete gukumia nekero eskero chinkuma tyanyaji gosokuna efis na bera chikomentwa umwaka ogoje kundengana yanatike okanwa no umwasiri w'isemye sekeri machogu asatu guterete ngane iyo muri kwito finse nyanja nigatwarwa ni roboti urwane nekera sangana baiboli yabaru ibirengere byabo igoro yo komento we school fees asumwaka ogoje. Ibirengeri au nigo bigendrete kurwa saba ibuli igoro yo murobyo CBC maiga yebirengeri go sangere gwane komiti ya choro numura Ensa William Samoei Ruto gati abayiboli nigo bagendrete kwemurunganira igoro yo murobyo CBC egente kero kindate bangabana abake bakogenda chi secondary ye kuchikomenya ororo ndigo chikwenyara kwerenda lakini batigare ase bagosoma abarimu batumi babasoma gutenye system nigo tora igubuya mono ikyara abayiboli ntobanga asoko baikera nakaranga kibagendererete amangana CBC nero twarure chimya misini kuche skuru orojo umwana otumwe ngoko umwana otumwe sino sukari umwana otumwe bosi umwana otumwe kigaki tware gosaba CBC barusyo skuru endere kama kawaida elinde torega kitoko konya nonya nabo ngana yo comment we school fees nigo yamentire umuriro aseryote go cyasa abayiboli okomenda we school fees negentege kongusana abayiboli mbali konyora besa raisi unde serikali yerengererete abayiboli bandi mbali bagosomeria abana okongusana school fees na bera chuko tokongera ekerenga kia abana bago chokugule school January ntu abanga abanyonge buna ntu tokonyora besa chisa ine torairire bana school echichi abegetu engana kulendo mwaziri wejisemya zekeli machogo atugutirana na gote abuna fees tramenta. We have not changed the school fees, and if it is to be done, probably there is to be another task force, and the Kenyans know that we have a prudential working team. Korengana na machoguni gatebire buna school fees nigo yeranire eli yarenga kurwali tangani enga gikorone taraso asense ya Kenya ogosa wa corona nigo gwasegete fees kwirananse asogo turubani wa kwe kalenda ya masomo nabo igo kwiranira kwe kalenda ya botambo cyakira umwaka gocha nigo go kwiranira gwakana we school fees yaro gwakana abo litangani. Like last year and the year before were also reduced such that the amount which was supposed to be paid like the other years, as said by the Kremmeria task force, were not paid because students and students never stayed in school for that period. Noye nabo abayiboli mbarayitabirana nengane yobo ikiranu na nigo batigaretse kwimurungania igo toko sabe serikali enyare ko bagego tokonya eturuserie school fees yeyo chibesa chira nensake egera na turanyare gosomia abana amangana ye school fees atorete irobo kongu na abayiboli ekere school fees ya komentu ngakieri totatara chieti ngakieri economy ekinete gochigoro togasaine gostura gokorigie ndagera tokori anye no konyore ndagera guka korobo kongu amangana kero kenda abayiboli babwate nga fees ya mentire asa abana babita kogenda chi school chi nene omwaka majoguito minister yeito ni gaka na school gitiringa mangana ayita ya mageti na school fees peramenta nasa matemu grade 6 na bego kristana iseto nigo barachaka matemu aburi tukule Jumatatu tariki 27 oika Jumatano tariki 30 KCSE nigo ya chaka tariki 20 Eyemo omutinyo igasa bachakire tomore morio French aseba gogati yemeremo yabo tambe buno muremo bwegesongo orachaka bene tariki 2 omutinyo 12 ase KCSE ere commerce tariki 27 omutinyo 12 okona kukubule na bwego kwemurungania kurwa saba ibuli anaso konyara kumurekera mangana yo commenta we school fees abwaze batebire buna no chikobo igasiana no gocha sabale egento batebire buna kegendete ko bare mari ali tuko gocha serinde igomono bagani umuwaziri wechi semya zekeri mbaki machogo kwane kibuna nkonyara koligeria nsemo yo wakana chibesa egento batebire buna kiragenderege ko bare mari na ko batakuna mabirata yo ko reporter ya Ndizi TV kurwa se county ya Kisii retirani nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Ekiombe gia Kenya Union of Post Primary Education Teachers kubeti ni gobono kiago sererigo chigokania barimu barasoro sagioru rwabo gosebare ase orosagioru oseri aburi elio namba chikoma kya matemo manene yo mwako yegaba okwana
nigo batebirwe na magani na arebaganitie serikali nyarige kubaikiraniria nyuma osemage bataragenda kumaki amatemo ayo nigo bano bamochirie serikali anene se batebirwe na maganio na aro kurwasa matuka magega serikali anyarige kombia ekero abatenera abo bakuruge kuro gose bakuboria amagani ayo. For teachers to avoid the marking stations, to give us time to negotiate with the National Examinations Council. If they go to the stations, it will be very difficult for the council to listen to us because they have been used to tormenting teachers, mistreating them. So we are asking teachers now not to report to the marking centers so that we will be able to negotiate for them better rate for the papers. We shall be able to negotiate for them for the teachers who are at the centers of examinations, because teachers are paid very poorly as compared to other officers who are manning examinations. Tumejadiliana masuala kadhaa. Jambo la kwanza ni mambo ya kusahisha mtihani. Tunaambia halmashauri ya kusahisha mtihani katika Kenya mzima ya kwamba hatutakubali walimu wetu wanyanyaswe, walazimishwe kusahisha mtihani na hela kidogo. Tunataka nyongeza ya kusahisha. Tunataka walimu pia wapewe pesa za kusafiri iende juu. Tunataka walimu pia ambao wanafanya practicals kama home science wakina Germany, tunataka waweze kuongezea pesa. Omurugi bw'omugabana bwe county ya Narok Agnes Ntutu nigabona nyaririga kuburia gisaku kiama gotiga gosara abana banyaruka anene na kubarendekero bakira sikirusa ase emitinyi ibere ibono kaukwana sensemini gateruna egosaro kumwana omyaruka nigo gwetiru n'ekingaki ase bono omwana omyaruka takere kurendwa na kurenda obosera bwaye. Neno moja tu, tuachane na kudulumu wasichana na wamama. Na nimesikia watu wengi sana wakisema na vijana, je, dhuluma ya vijana imetokezea tu hivi juzi? Hatusemi haiko, iko, lakini sio mingi kama ya wasichana na ya wamama. Tunasema hivi kwa ajili saizi tukiongea Narok County tunaongoza kwa wale wasichana wamepachikwa mimba wakiwa wadogo, tunaongoza kwa ukeketaji, tunaongoza kwa wale watoto wamewacha shule, na sana sana kwa wasichana. Tushikane na serikali, tustaki wale watu ambao wanaoza wasichana wao wakiwa wadogo, wale watu ambao bado wanafanya ukeketaji. Ripoti kwa chief, ripoti kwa mzee wa kijiji ule unamfikia, na pia mripoti hata kwa serikali ya juu. Hatutaki hawa watoto wadulumiwe tena kutairiwa. Ngakechecho nigabona abaiburi basemiwe gochikuira chingake cyabo cyabene kobana abana babekero bakira somutumo kokakwana se skuru yobobundi ya Trico Up eyigotoka se Ensa Kayole Dolini Clean oyi ole omwo nyakyombe osomoteneri we kyombe gyari Trick Club nigabona tebuna abana badakire ko bange na abaiburi baba singakeye Yerusa. I think we've also relaxed a bit on parenting, but also we are not listening to our children. Are we sitting down to talk to them? Because I think they want to be heard. They want to, I call them microwave children, because everything for them is instant. So how do we keep them engaged? How are we speaking to them? Are we spending time with them? Most of us are so busy. We're incredibly busy that sometimes we are not even present. Can we just try and be present for them during these 2-3 months almost that they are at home? Aboroki wakuru ase skuru ya Technical University of Mombasa nigo bagenderete ko banu mujano anenekero moroki woyo manya aritega kubura akuru ase University ya sechinjira gitamanyekaniri go ikaboni gabawukwana nigo bono batebiruna batemire kuburi abanyanyimbo bensemi ya Mombasa elinde go korobotuki boisaine likone kibina omwana wose umugesangi obongwirana ase skuru korende go ikabono mwana uyo botara umwana gose umoroki oyo umoroki wo yitarairana ase University yo ase bono baichanire ngane yo nako oboerera obwene bwabo gose karwanda tako base University yo ya Technical University of Mombasa.
tumeenda katika vituo tofauti vya polisi ikiwepo Makupa, Kisauni, Central, Mikindani na pia Changamwe, ambako polisi wanatuambia hawana ujumbe wowote kuhusiana na kupotea kwa Dan Kiprop CJ, na ambapo siku ya kupotea kwake kulikuwa pia na mtu mwingine aliyekuwa akiitwa Saden ambaye alishikwa na yeye akarudi akaachiliwa baadaye jioni. Lakini tangu kwa leo hatujui aliko Kiprop, hatujui, hatuna ujumbe. Waliomchukua, waliomshika, wakija wakiulizwa wanasema kuwa wao hawahusiani na hilo jambo. Sijampata, nimezunguka hadi nimeenda kule hospitali nimemkosa. Jana nimekuwa hapa shule, nimeingia hapo ndani na wanafunzi wenzetu kwenda kuulizia mahali aliko. Kila mtu anasema ajui mahali aliko. Omojando bwinjara noro endete gwaka chinsemo awaho ekiombekeri kia World Food Program nigabono kanyarie kubot koroboti asigia teruna ba Kenya bange osea sensengima niga banta banga bandete kurara batari ko twara kindigionzo senjara nigendete kwene kiwa as chinsemo ao anekero okunchiri kwirire ko endete kwene kiwa as chinsemo ao asebona bateruna ekiombekio kia World Food Program niga kendete kobeke mirobirio korana kikira chiko konya abantu bali bakeno mochando bwinjara hamo no murakera. Of the priorities is done by the communities themselves, because we do understand that it is communities who do really understand the challenges that they have. By having a management of the land and management of the grazing, people can continue to be pastoralists, but in a very thoughtful way and adapted to a situation that we see coming from climate change, where we can expect maybe less rain in the future. Omugabana we county ya Kirinyaga hani waiguru ni gabana teruna nige county ya Nyarire kuira ni keginga ekemo konyoragia kurumirwe n'abakurumi ase county kaukwana nigaterne keginge kyo bona kira jikutumeka samangana yokoreta magendero ase county ya Kirinyaga. We have secured land that had been grabbed, 250 acres in Sagana Vigirishi. I went to court, we won the case, we won the appeal as well, and we have the title deed already in the name of Kirinyaga County. That is where we intend to set up the industrial park. It's actually going to be a small industrial city, because there's going to be the area for the industrial park, where there's mostly going to be focusing on agro-processing. We will have low-cost housing and a housing unit as well. We will have schools and hospitals in the same complex, and we will also have a sports complex which will comprise of a golf course, a small golf course, basketball, football, and tennis courts, so that we can also be able to promote sports in Kirinyaga County. Msalim Davadi hoyore Prime Cabinet Secretary sense ya Kenya ni goli tukorero akoretaro ya yego cha sense Meria Coast na sense Moyaram asebona boli abamenyi bense Meria Coast mona barayigo chamo na gukwana nerio giri monika yakwana yo ase county ya Ramwe karwariganiwa no mugabana we county yo Isatin Mami oyibono nerote abuna ense go sense Meria Coast ngende kweroberia na gochamo iri gukwana nerio girimo. Our visit, you have taken time to walk around, to taste food that is sold in plenty along the seashore, that you have taken time to interact with other people, and most important, that you have enjoyed your time here. Please, if there's anything that you think we can do better, do not hesitate to let us know. We all know the consequences of insecurity and the damage it can do to our economies, apart from eliminating people's lives. You have gone through a lot of tribulations in this region, but today I can stand here and say, inshallah, we are here seated together because the people of Lamu have participated in ensuring that there is peace in this region. If you are a golf player, I would say keep your eye on the ball.
So I'm just requesting you, the people of Lamu, the people of all these counties, keep your eye on the ball, because peace. Ekera boro kiwa bagendete kwiringo guchesa matemo manene y'umwaka y'Uganda nari ekirasi kya gatano gatatu nigo boigo bari babwate no mochando bwo bonko anene bari bakoba special schools abaro wenete kwiringo guchesa matemo abo y'umwaka y'ugo muri kwito cha mangi na tarete wikase skuru ya Nyairichi iri kumanya nabarabwo osikumanya aboro kiwabo babwato mochando bwo bonko matemo kibaho cyokora anara yari bagendete gwitira gatanyoro boti uru asenjera yobukira no kuru ase county ya Nyamira. Ekero aboro kyabande bagendrete kwerobeya ase amatemu a KCPE, CBC na KCSA ase chisukuru kyaboro kyabalede mechando ya kebongo echichikoro kwa special schools nigo amanganare enchera engao elinde komanya enganeye ase enchera yoboime ntwabatogotaalera esukuru ya Nyairicha special school erinde komanya igoro echisemi ky'abana balene emechando ya kebongo omworokia omonene bw'esukuru eyu Richard Mogoa natwerera buna nigo barachigokora amatemu amang'ao ayakoro kwa Kenya Intermediate Level Assessment kilea ase aboro kyabekerengo gya intermediate barachigokora amatemu ayo bona somali bwo mwaka na intundo bwate class gekuru ku intermediate gego chigokora amatemu akuru kunga clear meaning Kenya Intermediate Level Examination Assessment asa bana bari mentally challenged boka bagokora emiremene amatemu ingo chakari buna yanda class 6 na class 8 yago chaka nabarongo kora bara matemu etafauti nelinga asengeje baroba narita bali mbaba boka nintwe abali bali baba to kuchikopa koli akaro mwali monde mungaise kurusiko mba kumwancha sengeje baroba narita mwali mwababweka omoroberio o CBC oretire ugonchereria akonene asaboro kyabarachikonyora amaegerio arachikobakonya asichisukuru cha special schools CBC ya matemu aba abandi buna bakore na nate ba CBC njari recognize abana aba njareta amatemu abo rero bakora kale atu akabaretire igo babere skuru bakora otayigo kora kindi tubateberere tibosa lakini rero system nerorore curriculum yabo nerororo eyiye ko toro kelinga gakituko batirichi stage echichons asichisukuru cha special schools nigo babwate ebirengo bine ebyomworokia agwetera umanya gotabokya chisemi ebibikoro kwa foundation, intermediate, pre-vocational na vocational. Ogo kinia omwana obwate emechando yobongo tari engana ere enyororo. Susan Mora oyotenenerete abaibori ase sukuru eyo oyuboigo oro omoibori bo mwana obwate omochando bwobongo nato erabunanigo ya muirete egeka egetambe elinde akamanya gwancherana omwana oye oyo obwate oborema obwo mwana onena bakorete 2 years yali biya erega tokereti buni ndagera ikagera agatwara 30 disability gachabuna meningitis lakini agakoreri gutwara umuchando enseme yema agatwara stroke bono nabo yamberete gasie nkongwancherana ekogera omwana mbyaringi lakini with time nabona achite kuna gwancherana na amorerete ngakintambi sana nekero yali gwikire buna nitaito abakonyi maybe korwa asesere kana bintu binde kero nali kugenda tinkonyora nabona ali kuiranana lakini naende nairana maega nate abanyasai nabwate sababu angere to mwana uyu Korende natogia esukuru ya Nyairicha ase ogokonya abaibori na kubagusweria egurube yoko barera nekero namuire tase skuru yamberete gasiere nkongu lakini rende skuru ntu abwatega igana muirete skuru yaringe bogere kanyora challenges tinkongu sana yakogera bogere gali abana nigo bagukwane kigere giuka agatwaro bugimo bokongwe climate bonekere skuru yachitanga iganya nkonye tenche buno muiburi nande nabongo gete nero ekogerande nde no maene ngomwana asemo begete naragi yake esukuru yinigo atagete omwaka gw'ekirububira na 14 asebono babwate abana gwetani 53 na barachi gokora amatemu omwaka oyo bare batano nomo skuru ya Nyairicha special school for the mentally handicapped skuru ya ito ya Nyairicha special school ya bana babwate matatizo yake bongo ya jagete omwaka wa 2014
kere yaruite bune unity ase skuru ya Nyairicha primary school mono gushughulikira abana babwata matatizo ya kebongo twabiri toko na guchangora kiagera ya jagite buna skuru agake paka yakine yabiri skuru enene twabiri toko rusia abana isiko baliane ne babekire isiko ko babwata ulemavu abaibuli batataiti ko baleta omokonyi bw'omworokia omonene Cecilia Mugusu nasegeta abaibuli gwanchira n'abana bali n'emichando ya kebongo nako basokia elinde banyore obokonyi nako baira chisukuru igonche ngote ya abaibuli bali bagachita abana nyumba bakoranga abana abamba gukonya babasoki babarete elinde banyora amasomo bachigwetenenera tiga kobeka umwana nyumba okoranga tago okonya ase nchire Eyemo neyende umwana oyo nabako buraro wetera ororo igo chiskuru nchiro soki abana barete naende kero konya kobeka umwana nyumba bono buna abana babaiseke nabo konyora naye kwanyorire gwachira ase gokora kibarua kiao omonto omogateire omokorera amang'ana amabe koiga ase abaibori nkobakurera moreta abana nonde bwensi igwete abagambi bonsi etemechi ase mokonyora abana aba abaibori babarete skuru mubwate obosibore bwokobateiya abaibori barete skuru oyo okwanga lichiko ndirororo obokong'u nobonge abana bali n'emichando ya kebongo bagwetera buna twabatokwererwa bwata abana bakurwa satambe sana bana bambali kurwa saamo bande nkurubara up to 10 kilometers to school bande singejo bakuruchi obwaro obu kocheki kubarenjira and we have had cases cha bana bande bako defiled yani bagutibongo n'abantu njira kire bagoja nande singejo batabwati obumanyi obunge nano gukwana kwa bakuro gokong we identify ngomogosera tari kumanya ago de omundu nangosera igorioka ndikunyara kubamanya nonyene kero bagutaranchira kumira nabali n'amang'ana amange buna abana abanyaruka noe n'abamuroko nyoro obogeri igwochire gokori bwe ibarua emechime gweta abandi kwanyora kera igwe gasi atakoletie akore omonto omwako omuita mbasaba abasamaria abayana barayiko basira nako babwatesia elinde gokinia ekerengo gy'esukuru eye twali gusaba well wishers motokonya twagache boarding section asa abana abarabe bakobera elinde twabanyora chingaki ekere skuru yafungiru intuo toyabekeire poto ya nek tokwenda tweruseria nechibase chaitu twayakoria kivyetu twaya upload goje computer twayatuma gojinegi kivyetu ekikere expense ya school intu twale gusaba nyandiri government nero ya ligereria in future because yanara matemo matangani na intu in future baba gutuprinteria matemo ya twenda twayarusie container twayakoria sukuru twa netokantua ya magi naenda ira nikuboigo achikobe kuruguru kubwata gokora expense gya gututigarira ntutweka projere gaiga ya gorofa yarabeire miaka ngesta kurwe chakwa etana koera we have a challenge to appeal to well wishers our leadership Nyamira our area members of parliament batuye kule kiagara ya tuireiru nkona kunywerera mache ya beire ekorrekana muneri taite gusareka erebuya ababwatani agocha amo elinde gosira abana bale asichu skuru kyabali abale nobolema urwa senya iricha special school kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mwana muri kwito chao mangi kurwasi county ya Nyamira nenekero watarete wikase skuru ine ndino gasemerwe tubuna kana baro jokara matemu abo nyasaye ngo bakonya na baro basuka gochibusikiro tugotigana na roboti oru nigobona toko genda wikekere ekoro gikuinyurwa asense ito ya Kenya ni gokiro monta ukenyora asichingjera au ase county ya Kisii muri kwito ndemostwin na tarete wikase skuru ya banyaroka ya St Angelas ase anyarete kago tware ni roboti rokobwati anekera tarete na korana kia banabo banyara baguchingire koro asense mite twanyara roboti ro asenjera ayubukirano omwanche bari ne maitenga kiaye mungu arenga ase skuru ne abane skuru yo borosa secondary university bose no maitanga na regitege koro na rero go mwancho murigereri okoleta ya mase ya pompa kase skuru ya St Angelas Sengera gasase babwate cultural day riri tukuriege korase ebisatu byonse birase skuru eye bagoja amo chindagira ao banyara koroki ebyego biri babwate kurinde biri bibwate kaina namangana yege korego ntobege tugwake kambi aigase skuru ya St Angelas Sengera
twemanyia mange igoro ya cultural day yabo. My name is Sister Maria Goretti Sesera, the principal of St. Angela Sengera Girls. Yearly we have cultural day, and also it's coupled with the talents. It's because our school is endowed with the various cultures in our country. And through this cultural day, each student is able to appreciate the culture of the other. And through that also it encourages the students to have unity, as all are Kenyans. Karentua bantombare kori skari twaro sehere nduvi twama ya konyora matoke nyamasabo na maraboni ama ireke twakora breakfast twatuwa gwokiria sero ngori twainegete risosa obokima twabeire togusangirikana bono nokogoka ase skuru ya Sengera. I've tasted the food both for the Kisii community and the Luya community, and I've really enjoyed, especially the breakfast. The porridge part of it was so delicious. And in the Luya community, I enjoyed their supper, the kuku part of it. It was so delicious. I wish we went back to those old days where we'll eat the traditional food. Nigwete biasenge chonega siama gokaito twanyorete korosie ndagireyo tugusangana bamizi ko bari gani nende round ende na umogocha tochikorosi enyinge gwetani rero aseri tukeri ne vinge byaba bigokorekana kurende gati yakiri nanyara kogokera muno sana na sama teralinge turaserisa ku n'aba Masai aba Gusii ensemo ya Luo Nyanza ensemo ya Buikoyo watu baramatera maya sana mpaka Baganda imaitiri ko basomye binte bikorende niba banyara ko bikora bya sana sebondaga menya nkorra gati ya biri ya bigokorekana iga asama tera aliyege kuye. Mwancho murene maiterero ga mwarabu na aba Masai baba bakotenga buya sana na ndaki hapa hivi niko na wa Masai. Nani alikuwa soloist kwanza? Soloist hiki tu ulijulia wapi? Hiki nani alikufunza? Anza na jina. Good na Isimoi, hiki Masai tu tulikuwa wakubwa, tulilelewa kwa just our culture. Tukakuwa wakubwa tukifunzwa this is how we sing by the young grandmothers. During the leisure time we go there, they teach us how this song was sung and we really enjoy our culture. I know part of your culture is that in the blossoms of Savannah, do you enjoy issues to do with the Nasila culture? Yes, of course we should enjoy because those are our cultures and you must be proud of them. I know now you had so many songs, but you can teach me. Now let's say I'm not a Masai, I want to learn Masai songs. Maybe how do I begin? It is very simple. You just begin by maybe I taught you one word and then today another word and then we join the words and become a song. Like now this song is very easy. Let's start like this. You can say
Olaitoriani. Yankaya, Olaitoriani. Yankaya, and that is a simple song that is meaning worship song. Olaya, it's a simple song. Kolendo mwancho mole evingati ya biri ya bigokore kana aiga. Mwancho mole gati ya biri ya bigokore kana aiga na mwana rengete modeling. Kama modeling ni gutara aiga watari style gete kwa watari style gete waonchoka kwa manya gukore bintu gete bune biga ndake ninda igana gati ya ulio kwa barokia mangana unatuambia jina yako na labda hii modeling ulitoa passion ya kuweza kuwa involved na mambo yanahusu modeling. Na saidia kutrain watu wa modeling. Yeah. Modeling ni passion, nimekuwa na hiyo passion tangu nikiwa mdogo. So nasaidia wanafunzi pia wakuwe na hiyo passion ya kuwa modelers. Unajua naonanga models wanatembea style fulani, swag fulani. Watu kasi wenye hatuna walking style. Tunaweza kuwa model? Yeah. Naweza kuwa modelers. Ni kutrain tu. Ni kutrain. Ukijua kumove then utajua model. Kumove peke. Mwancho moligereri ngoli nginde chingaki. Nchentari style getendole wosena vile genko improve. Nikenda kumaliza labda hii mambo ya modeling umuhimu yake ya kuweza kushuka kwamba part of the items kwa cultural day to day was modeling. Umuhimu yake ni gani kwa the students here? Umuhimu wa modeling kwa students like inasaidia wanafunzi wajue vile wanaweza tembea, vile unaweza tembea on stage, unaweza tembea on a straight line, vile unaweka miguu ukitembea, like inawasaidia at least. Pia hata wakimaliza after form 4 wanaweza kuwa modelers huko nje wasaidie pia. Mimi ni modeler, though nilianza kufanya modeling nikiwa high school, but after high school pia nikiwa campus pia nimekuwa nikijaribu kufanya modeling. Yeah, najaribu kuimprove. One of these fine days mtaniona huko juu. Wacha kwa yote na sama tukali wangu yanto betokomorana. All the best with your modelers. We'll come another edition, we see how far they have gone. Thank you. I hope you have enjoyed the day. Yeah. Me too. Mwancho mulire babere bakogokera andake amangana yuarengete modeling gati ya biru yabigokore kana aiga school ya St Angela's Sengera Girls koranda ke abana kurwa school babwatirwo koboko mono aseke wakia modeling. Mwancho muri nimete ya biro rogendo rotambo rogendo rokongukorende twasangira mange igoro ya culture igoro ya gekoro kurwa igase school ya St Angela's Sengera ase abana bego kirimono chindagira chiariru amatera twaibure twatengire kwena kibuna ndake kera abana bakore twamo bagwiye event gabagokora buna mangane okoro kiebiye kwa byabo koro kigekoro kiabo nabo abana bakwemanya mange gosanga mange kando na masomalie klasi na yungati yali twabiri togosanga kurwa igase school ya St Angela's Sengera kurwa seseme twabwate ya bene yege korogeito jono tojo ke style kite guchiaiga una na oroki gundo rosena amanyire una votambe inko ripoti regeta seni kia Ndizi TV kurwa igase semu ya St Angela's Sengera retariane ndemo Steven Ayono nara renga se skuru ye kermoligito ndemo Steven egeta sebeyo na utware ngiro robotioru ya kegima anena suko inyora egekoro ndemo Steven biemono ngwakera bali kibonsi baitumbye mona so kwariga goso kwene kwina manganaya aikira abantu besa asinjira ya bene gosasinjire ngiye kabisa mbye mona bali kibaita ndonze smoberete igabu no to ikomero bitu mangana maya yense Eyemo iri tukeriga kurende asibali banje tengoyo nigobone ngoyo egenderete gatia ya Ufaransa na Denmark asiwikabona batarabekana egoli gosebare 0-0 ibale ligana se batarabekana egoli karo yaragire ndo chichiete jideka emeronkene na isan ase kiminano kende kiria tangana keri Poland ya nyarage ko yikora Saudi Arabia chigori ibera sirigena lisagero asa Argentina na Mexico bagochkwaka chikoraga chinsenye chabona botuko boigo Australia ni yikora
atunisi golia ya masirige na liesagira yuna legendeta CVT iyaito anena sekimina kerikia World Cup kegendeta sense ya Katari nguwa kirambe mono mwancho mulia karo kwanya liba golia olia bene kudigeria mangana ya mayakuru andi Steven Erogwan sumu Gusii kora gesado no chikomera na John Kebati okoretera mangana ya senjere yebo ikaranu boga mako gotamba goika somoroberio bwe keumbo aseba chikobana engineer Kennedy Moyo asibara kwanira mange aliarengete siasa na magendero imena isko ya Gusii yorenga sensa mirinde eyo muri bimanyererio ni gakoro kwa Joshua Utano yone kuna muri wine chibijago chira senjera bene Betronera Mokeira na njiriane Brighton Makoli tumerani tukira Jumatata somoroberio